Sing tuh wanci. Kedisé tagih. Wis aja. Main kedisé, kedisé. Iya, iya. Sing ja kedisé dah apa? Sebut kedisé. Wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh, wéh. Méh, méh, dia mau lari. Tuh, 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 tuh. Kel kijau, kel kijau nih, kel kijau. Kel kijau, lo. Jangan ngandung ibu. Kijau ngandung ibu. Ngandung ibu. Kijau masih jadi. Ini punya dong mati. Wih, lo. Ada. Ada. Kéngkén. Ada Déwa Agung kumat-kumatan. Loh, iya, jak sing sida ban demen pesan ati jani lo. Jak sing ada sebat yang gedé, jak demen, lo sing ngrasa demen itu. Sing ngrasa ngeliang itu. Aduh, Mbok, lo. Ya. Dadi patuh pesan yén kenah Mboké kelawanin tiang. Yén di pelengan buka jani, rasa bedik alih seperti sing ada, Mbok. Kénté awinan buka kéto, nang mai malah, Mbok, lo. Né ngranang iraga demen itu apa, lo? Suba keresepan, lo. Tunggu diang ban sing, Mbok. Ané ngranayang tiang liang, pelengan buka jani sing ada lén, Mbok. Réning misi buka pangajap i déwék ajak makejang dini. Pangajap i bapa, Mbok kelawanin tiang kéto masih nyaman tiang i Mbok, lo. Mara adané, prasida nangun karya ngenteg linggih dini di sanggar. Tuning awinang tiang liang, Mbok. Diastu iraga kenyel, jak sing marasa kenyel. Tuah saja, Mbok. Wén besikné, Mbok. Dugas imang karyané tawang, Mbok. Makejang nyama braya nu uli joh-joh teka mai, Mbok, lo. Matetulung kapining i déwék dini, Mbok. Sajang matetulung gegaén masih, mapan-apan ya masih. Aduh, ada teka ngaba biu, ada teka ngaba baas, jak koling dija kadén, jak makejang nama aban-aban teka, sing to masih ngranang demen iragané, iraga sing lah apa, iraga lacur, jak nyidang dadi iraga makarya, sing to ngranang demené lo. Tuh suba, Mbok, lo. Dadi agung suécan Ida Sang Hyang Parama Kawi kapining déwék dini sakeluarga. Kéto masih ning awinang, ulian lampah i bapa dukung dini di Tangun Titi. Saja. Dadi mahawinan makejang nyama braya disih kapining i déwék, Mbok, lo. Saja cara raos lo to nak misi pesan lo. Tuah benang, Mbok, lo. Ané jani pangidih tiang kapining Mbok. Unduk apa, unduk apa, Dik? Mbok, lo. Ya. Apan liu anaké mapitulung tugas karya. Mbok pang prasida inget nyén masih, Mbok, lo. Yadiastun Mbok tusing ja nyaman tiang nyama tugelan. Sakéwala keneh tiangé manyama kelawanin Mbok. Luihan kadi rasa kapining nyama tugelan, Mbok. Patuh Mbok kéto masih ngrasa. Bener. Bin mani puan ada saget nyama braya néné gelah gaé. Pang beneh bani déwék metet. Iraga kema masih nulungin ya. Mawales budin anaké sing kéto, Mbok. Nak wah mula kéto iraga saling tulung ngajak nyama braya. Saja, Mbok, lo. Dong udiang i déwék dini iteh bakal matutur-tuturan, Mbok. Suud gaé, suud karya adané. Prabot makejang magenyi, Mbok, lo. Makejang nu maura. Saja. Jalan buin besik né, Mbok. Hah? Buin teluné kadén bakal ngetelunin buka raos i bapa. Hah? I déwék sing lantas nawang. Banten apa koné bakal gaé di ngeteluné jejaitan apa? Sing pamekas i bapa tu ditakoni bapa nak bawa je pascat saja tu benawang ragané. Saja, i bapa sing pelih nyén i déwék nyemak gaé. Jalan paling belah takonang malu kén i bapa lan, Mbok. Dén malu. Yo, nyama dija né, yo, nyama ya dija né. Ih, saja, Mbok. Lali gén gaé. Pendiang keneh dadi engsap saja kapin Mbok tiang i Mbok lo bela. Ah, ya. Dija nak pragat melali. Kalau nak mula jeg melali kan paling pekel ya, paling liu dayané. Iraga magarapan ajak dadua, ya lén-lén ba ya melali. Beli belen gegaéné. Saja, Mbok, kéwala, Mbok, Luh. Yadiastun buka kéto nyén algol, Mbok, tiangé. Da pesan nyén, Mbok, melihang, Mbok. Mbok, adané nyaman tiangé paling kelih, paling wayah. Pang prasida nyén, Mbok, mapitutur ané melah. Nah, da nyén biasané, Mbok, nah. Nah, mula isin bumi. Adané luung, adané jelék, adané anteng cara ilung ajak Mbok, ada ya né lengit. Nah, mula isin bumi to adané. Saja, Mbok, Luh. Yén kéto pesenggalan kasép lan ambil ngalih, Mbok, Luh. Ya. Ai, cara gedebong majemuk, ngai ares. Ai, kan debong majemuk, ngai ares. Suba moglong ben lemuk. Da, jam misi marang kéto pegawai kan dikenal mémané. Adi maméman, ah, adi maméman. Kan tuung méman kén ya saya. Bodo tuung, da nak ngorang méman, nah. Man, bibi. Ah. Bi. Ah. Betawa kenang misi ngorang moglong ben lemuk di tengah pasar, kéngkén cara ongol-ongol keblok, kan gitu. Uli gedé rematan, mégén betawa aja gitu. Ba mémé, ba mato, yo. Eh, lih dong. Nah, aduh, aduh, ngoyong deh. Kéngkén. Nih. Kéngkén. Nih pakaianné, ané angon matatah nih kalau nu angon. Man, ratu bener paling ngalen bukané umah, mésa bukané. Nek saget buat nu angon kayang jani. Yén sing liwat kedelon, yén sing dadi lus. Hah? Napang kedelon liwat natah bandan kedelon mara lus. Mémé, amat bon to. Nak masangih matatah. Masangih, apa artiné masangih? Ada. Ini sing ngerti ya tuh, kalau sing ngerti. Bojo tawang. Di Bali sudah ada kearifan lokal. Oh. Manyama Hindu, manyama Islam, manyama Kristen, Buddha, suba luung sajan to tak atiké ben to. Dong suba dah kéto. Makejang to agama to misi to. Salah satuné raga di Hindu, oh, ada masangih, matatah, oh, matatah. Tetep gigi ané nenem né diap né di duur né getep. Nén malu. Adi nenem gigi getep. Ah, to koné anu ngilang satripu apa adané to. Oh, ah, sifat-sifat ané jelék-jelék uli masangih to, pang prasida ilang. Nah. Yén di agama Hindu ada masangih, masangih. Tetep giginé nenem. Ané nenem pang ilang satripu aja. Ah. Yén agama Islam ada masih. Ah, ada. Giginé masih getep, ah. Si, gigi satuné getep, ah. Gigi satu. Nah, kan gigi nenem. Artiné besik giginé getep, ah. Sing gigi satuné. Oh, to, to, Bos. Khusus gigi ngetep gigi satu, kéné apa majalan. Aduh. Nongos, nongos sing lén. Oke, sini to. Patung ngadeng malu gitu. Oh, gitu. Coba kearifan lokal iraga kéngkén pantauan memang. Turut dong. Angkal bocang kedelon, konsekuensi yang liwat kedelon sih, mau sang pakaian masangih cangé. Eh, orang yo mula aja gaya, kan kéngkén. Iraga sih nak makarya di sanggar di Makarya, artiné di karya né pedemen. Di karya to ngelungsur nyuruh dayu adané. Oh, nyuruh dayu. Gaya nengah masih raga upakara kéné bapa. Nah, sing gitu. Coba buin. Nah, walau kéné. Kéngkén. Nyama braya sih liu mai. Cang nak sing setuju sebenarnya ada nak ngopong-ngopong mai memang. Eh, ada kéto. Yén anak iraga ngopan to. Yén sing nak ngaba baas gemel. Si taluh duang bulih, duang bungkul. Oh, engka di si raga. Dadi karo gén sangu to. Répot cang mungkin. Nek maksud lo, yén cang ada praktis jag meli banten pragat kok. Wih, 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 dok itu, dok itu. Dija gunané raga bergotong royong ajak nyama braya. Oh, gitu. Benar. Coba tingalin ada meli bahan-bahan jejahitan. Bojor. Oh, yén sugih undang, ané lacur undang sing belud sing aba. Sing dadi kéto lo. Jadi sing pragat gaé. Benehné raga modal méo. Oh. Kan misi benehné ada topéng, wayang sih itu benehné. Apa sing ada modal jak suung gambyong cara mandu sing masabun kena kéné beneh. Dek kéto lo. Né pragat pada karya gén pedemen nanti. Eng, eng. Jadi kéné pokokné bin nutuh karya bin belantung dina to. Kéngkén. Sajak raga nggo topéng ya. Nggo topéng. Aduh, ngebatang lima sing bisa. Angkal nguruk lén jani mancan bin belantung dina kan bisa. Wéh, jani topéng. Topéng luh ada. Ada. Barong luh ada. Jani? Oh, jani raga nguruk malu. Nggo topéng. Nguruk nggo topéng. Ao. Men, Iman dadi penasar cenikan. Lo? Yang dadi penasar gedéan. Itu kéngkén nah rane. Tuh, nggih, munyin cangé bisa apa memang, tuh? Oh. Aku berdua nungkas-nungkas, bro. Berdua nungkas-nungkas, yang kén oleh ke panak itu, tuh, selamat, bro. Oh, ke pangkung aja ori, no. Ke pangkung, bro. Pangkung, masa ini aja ke pangkung, eh? Sorga ada di telapak kaki ibu. Oh, ya nyak gugu. Oh. Sing nyak gugu. Nah, bojo kori lima cang singkat kori. Tuh, bak engké nang man. Hah? Salah dia bilang ada bé mau goreng, lah caplok. Bé kitik renyah. Bé kitik. Gerang gaé na piring. Oh, melang nih, nyangkit. Oh, tolong lah, nah, nah. Ulat adoi bapa meliang cang kancit, kancit kudo kan cang meliang. Lo apa meliang, oh? Sing ngangon, bos ramo meliang. Ngangon kéné, Bu. Daun yen tuh kéné. Sing tawang nak sutra dah né. Sutra. Oh. Sutra halus. Kain sing halus. Bos halus nih, bos langah, hampuang angin. Sor-sor angin. Nah, maksudnya kan ngengken nih. Kalau ngangon saput, ngangon di topéng. Sambot nang. Nya kalau mau kau, encang mau saut nah. Oh, nah, nah. Kengken. Nah, ais. Ai. Biar itu soanganing asrama. Kengken cerak aung. Sedang ngiwat yan lawan semati. Makan wong koné. Ya, kata ke sing jua amat-amat. Apa tu? Apa tu? Sing jua amat-amat. Apa amat-amat? Wayah basang. Sing manapun nih. Sang kayu sang cangeng. Kalau ngau gang sang. Dia pun tu di pasisi sayang. Iya. Dua gitu, dua gitu, dua gitu. Apa artinya itu? Sang Batang kayu sang cangéng. Dia puntul di pasisi sayang. Artiné sang ayu muda manying pesuntut mara ngisi. Ada. Cang beli, cang. Aja duh, aja duh, aja duh. Sing man godoh, sing man. Sangsot cang gudnya. Nah, cara ya man godoh, man. Dah kéto masalah jén duran. Oh, duran duh kéto. Oh, kéto. Nah, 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 nah. Cang beli, cang. Oh, aja duh, aja duh. Duran duh, duran duh. Oh, aja semawa, aja semawa. Bas yo, bas yo. Boleh ngijin duran adi bas jo adi. Monto ke Sumbawa aja lah. Aja Sumbawa, duran Sumbawa. Oh, kéto. Nah, nah, nah. Nah, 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 nah. Oh, aja Sumbawa. Duran Sumbawa, duran. Oh, aja kulan, aja kulan. Sambrak, sambrak. Ih, kéngkén kenanya nah. Aja nak sanu bahasa ngono. Aja kulan tuh maksudnya kadang ada kulan ketan. Aduh. Duran kulan, duran kulan kéto batang saut. Kéto. Nah, nah, nah. Nah. Nak mula, mula memang sentimen, mula kincang. Sentimen, sentimen kéngkén to. Ajak murut nopéng adi timpal doblér enjit kéto adi. Kéngkén nong nép kamané ketetek sing pelit enjit. Oh, nak melit ngulian jangkat kaman to. Ada. Tampi kéné. Mara ja. Mara ja, mara ja kéngkén. Nih, Bo. Nih, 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 bejang sing cocok. Asal bo nungkas pasti nyaplir. Asal bo nyaplir pasti stres benasé to. Ané stres to nyén. Nyiné stres apa cang? Aduh. Kadung gedé genah nyi kencang. Aduh. Yén sing cang ayén nyi dini kéngkén. Mirip nu nyi idup dadi jelema dini. Oh. Inget-inget sing bona. Ulian memang ayén cang. Nah. Yén sing cang ajak memang dini. Melinggih memang di rong telu benahé. Adi, ané nglinggihang to kéngkén. Nyén nglinggihang. Yén suba saja nyai bani néh, néh lawan. Biar kéngkén itu néh. Pokokné lan. Makadang-kadang kena. Oh, gitu. Benar. Nah, sepalan. Ini dadi mo. Nyalah-nyalah cang lawan atua. Yén matiang cang, cang pal bako guru. Yén sing lawan cang cara céngcéng kembali. Lawan. Foto maksud. Oh, galir, galir, matiang, galir, matiang. Ayu, apa jo gedé? Gedé seno. Gedé seno. Nang suud moto miegan mo, apa kapiegin? Bas mara né adané suud makarya déwék dini suba miegan, sing lek atiné mo. Nah, pang manis kéto ba munyi mara kanggo. Kéngkén adé. Patuh, yén sing mula nyi maseka ngajak telu. Yé. Maseka apa né? Uli gedé rematan yén betawang cang. Tiap cang pih nama, nama, nama. Dori apa? Keramak krumuk punya memantet enggak. Mbok Luh, ada sing kedah tiang bakal nyekain ragan Mboké. Bang Ardi. Awak saja. Sayang, oké né bapak. Awak saja. Aja, Jen. Aja ya, lengit. Kontol nyama megaé, nyam lali jeng gaéné. Oh, mengajak onyang megaé. Ada tos tamu teka nyenyang lo. Nyenyang lo tamu. Cang dari tukang bogor tamu. Menang, yén apa banget tamu yang malu ini ngesop kan ya. Kéné yo, kéné yo, cang harus cang nerima sing malu amplop-amplopné cang nampi. Long, long. Jani kéné nah. Sujatiné kéngkén kenah Mboké né. Yén ba ada idengné kal maseka, sing perlu ngorang. Nah, jaga yén ba bapan Luh dini. Dapat aja kesugihané dini. Maksudné kéngkén? Mirip bilo-bilo sing ada gunané dini di pondok. Nah, Mbok Luh, apa diasén cang dini, Ben? Ya, apa sanget kepirian aji penganggo suba melenang. Aji mas-masan suba melenang. Masih sayang masih melenang. Cang ba sing ada gunané dini. Sok. Jangan makan. Berat yang saya ngerti, kapan yang tinggal, Mbok, jangan begitu. Pas ngencot, pas selesai, Mbok ketuang to. Nyenak sing lah pasang pedih to. Mara teka tiang-tiang ketuang. Apa pelih tiangé, Mbok? Oh, né jani bakal ngalih bapa kéné apa ya saduang dini bapa? Alih kan dengan lah, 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 di sini bapa boyo-boyo caranya. Duh. Sia ngrasa sing med-med. Jeg sing med-med anaké putu i déwék. Sing waneh-waneh nuturang buat pasuécan Ida Sang Hyang Widhi. Adané déwék dini té madan di padukuhan wewengkon jagat ané kawidangin antuk Ida Sang Prabu ring jagat Surya Kencana. Buina i déwék kapakusara, kapangenikayang, kapica amongan. Apang prasida niténin utpetiné tekéning panjak-panjak dini madan di Surya Kencana. Adé anggon liang keneké. Suwiréh prasida ja i déwék ngisinin buka pangabdiné. Ngwangun yadnya bakti ring Ida Sang Hyang Widhi. Nglantur lantas manusa yadnya mragatang i cening. Mawak luh ajak dadua, pang ia madan pragat sajeroning upadi, kasukertan sajeroning kamanusan. Bapak! Né kéngkén, nak kéngkén iluh né. Iya, iya. Lah, misi matakon, kurang ah. Dah, usah, usah, usah. Dadi bapa sing dadi matakon né. Dah, matakon. Sudah terjadi kena bapa mapanak kan tiang. Iya. Tiang ba ngerasa botol ba sing majiji gedé. Gobo ba sing masuk cacakan. Mirip tiang pas belog, pas jelék dadi jelema. Dija mirip gaé ba tiang pidan. Di tinjeng né apa di bet-bet né? Yang kakéné pemetuané. Aduh, aduh, dia keliwat. Di tinjeng né di bet-bet né. Sangkal kena ban tiang kena bapa. Kena kéngkén. Puang, sorong té jadi Luh Santi ada tiang bandingin tiang. Kena, Man. Iluh jadi. Kalung kéto ngelah, kalung jodah ngelah, kalung lilit ngelah, mengedap ngelah. Cang baang bapa né bén sada tetamian di mémé bén sada. Wih, nah, da kéto Luh, nak malang néné baang. Apa malang? Mas pidan ajak Mas jani lén. Adi lén, lén, lén. Mbok Luh, dadiné to né agon mbok suksekel di keneh. Bané tepukin mbok tiang ngelah kalung buka kéné. Bes mara adané suud matatah tiang nganggo kalung buka jani. Sepanan tiang ngembus kalung tiangé, Mbok. Sakéwala pang mbok sida nawang, Mbok. Inggih. Ada di tiang ngelah panganggo buka kéné. Sing ja i bapa sing meliang tiang panganggo. Sing i bapa meliang sing kalung. Kéto cara Luh baang Ida Bes kén i bapa, mablanja kén gaé. Yén adi tawang, pinter nabung, nyimpen. Oh, ba yang lali bes anggona. Oh, bisa nabung nyimpen yang mas. Ah? Ya lah ya, bahasa mas ya, mah. Nggih. Ada anak apa mas? Wéh, wéh, wéh. Untung dia mau beri. Teka malantur. Kenapa? Yang mengerti? Tusing dingeh busan raos adiné. Ulian ia ngunduh-ngunduh, abedik ia masakarya. Unduhanga tekén adiné. Ulian tiang ngunduhang pipis, nah, punduh beliang tiang. Saking silip kena bapa. Sing ja ada kena bapa mabinan-binan né kéngkén. Lah, cang orahné kéto, Ben. Men, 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 cening. Jutat né jani, Bang, lan pegat kadini kan. Cakap apa gede? Wah, bapa. Woi, woi, woi. Kal kijau, kal kijau né, kal kijau. Kal kijau, Luh. Jangan ngandung ibu. Kijau ngandung ibu. Ngandung ibu. Kijau masih dadi. Ini punya untuk mati. Wih, Luh. Sujatiné sing ada kena bapa mabinian, mapanak tekén I Déwa. Kéto ja masih cara matakon cening. Dija lah né tiang gaé bapa. Krana bena madan Luh Belong tawang. Inggih. Di samping Belong gaé. Hah? Oh, kan. Nyén nawang to? Aing. Kéné, kéné, kéné. Inggih, Bang. Bekas. Yén cening nu bakal mauyutan ia gan. Nah, tinggalin. Tondén kadi rasa tuh ambuné di merajan di sanggah. Bes mara suud magaéna. Uyut lantas cening magerengan nirdon yadnyané cening nirdon. Tuh, Mbok Luh padingehang kéngkén raos né bapa. Tiang kadén suba melit masih nuturin Mbok. Mbok sing ngugu. Ulih kéngkén ban bapa. Maragatang cening nglungsur suécan Ida Sang Hyang Widi. Né jani nu bakal nutugang karyané. Karyané ngedelun nu bakal nutugang biin. Bén ngaé banten. Ah, bener biin ngaé banten. Jani kadén ngedelun waktu nep ilang. Ngaé banten. Nutugang ngedelun karya adané sing kéto, Bapa. Bener, bener. Kenapa tuh kéto? Yén urusan banten, udah di jemak-jemak, sanja jemak. Papan jadi prabot sebeliu sing ada ngumbang, nah, nai. Itu udah bener malu ya saja. Nah, jadi yang Bapa kal nitih nang di merajan. Saget ada nyén nyama teka. Nah. Yang kalau susut, susut prabot malu ke duka ada aja. Nah, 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 ya. Mai, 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 perkara apa dulu? Nah, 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 nah. Sayang. Masandekan alon-alon yang mamargi. Panah apa-apa mai? Sampun tu. Sampun. Yé, kén. Iki tu. Iki. Niki kén sing misi anak panah. Niki anaknya tu. Anakné dan mendaging niki becucuné bareng niki. Kéngkén, kéngkén carané né ngangon. Iki tu. Hah, kéngkén carané. Misi nang dari margi tu. Oh, bisa bang ngangon. Wah, yén unduk niku titiang ten uning man. Barangné dolé do uning. Tiang tu. Bisa. Nggih, puniki carané. Kéngkén carané ngangon. Hah? Ah, adi mau banding nih. Apa? Tapi tetep iraga suba ada di tengahing alas. Iring jaga alasé, Ratu. Patut. Oh, oh. Ada. Ada mriki. Hah? Aduh, aduh, aduh. Oh, dingeh, oh, dingeh. Asal ada kedis, nggih. Urin bena nah. Napi tu? Yén ada kedis urin kal panah. Ada. Kénten. Oh. Sampunang akéh manah kedis. Mangda lestari alam duéné. Kéngkén carané mamanah? Makena tu. Oh, makena kéngkén. Ratu mamanah, titiang makena kan manah kena. Panah. Panah. Manah iratuné sareng kena titiang mangda masikian. Jagan. Tapi tu. Nah, niki tu. Oh, apa kedis? Niku dan kedis tu. Apa tu? Lampu tu. Ah, dah. Tu samping lampu tu. Wah. Terus, terus. Wah, boleh, boleh dah. Dan dong niku tu. Tapi tu. Dong. Nah, niku, niku, niku. Nah. Keluar, keluar, keluar. Wah, makebar, makebar niku. Aduh. Sik jeponé, sik jeponé. Becik kan? Boleh, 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 nah. Becik kan? Alon-alon, alon-alon. Nah, dikikis tu. Bang cak sekan ke tu. Ya. Ya. Weh, kena, kena. Weh, kena kedis tu. Weh, kebar awak kabeh tu. Main dah. Makejang tuh lo. Ah, béja ajak gampilang nyak, nang sing muruk aku. Tiang suud-suud masih mau, suud tong-tong. Rambut dari sesetia. Rambut apa masih? Nén, nén, adi Luh Belong dija? Jeg pragat ngelain ulah, mbok tiang dija kada lang. Nih, ya. Dong, anu dong, adi. Kalau kau mau jalan, kau mau cepluk ke dulu, lima dong, nih, iya, gedé. Iya, sudah lah, deh. Ratu, Mbok lo nang mai malu, mbok lo. Siapa ada nih, nah? Kedis apa ada nih? Ini apa? Lo beburon ya, kan? Yang dadi teh ide tiang, sing dadi sing duduk beburon kéné. Keberang buin. Ah, lebang. Barang lengah, lebang, lebang, lebang. Lebang. Nyak memanaang liu kan berkembang biak ya. Sing dadi buka kéto, mbok. Ada lo kata cara nuduk lanake, kok merako sing. Sekedar sing jani. Anu nih. Kedis apa adané nih, lo? Di bapa kok orang medem, Kalau kena nuduk kedis nih. Wah, wah, wah. Oh, man. Wah, bener tuh. Woi. Oh, aduh. Ah, ini, ini. Woi, ayo. Ada anak teka sayang dia, Mbok. Ada. Ada. Kéngkén. Mana Dwagung kumat-kumatan. Wéh, wéh, wéh. Dah kéngkén. Kéngkén deh, kéngkén. Hah? Kéngkén deh. Oh, yang lagi panah. Ulian apa sing? Kedis ya? Kedis itu? Kedis ya? Ulian apa sing? Bapak. Ada milu sama bapak main pesawat nih. Bapak. Bapak kiulunya. Wih, wih, wih. Lo, lo, lo. Ini yang bapak tanya, bapak memen cie. Memisan. Sing tuh mau anjing. Kedisé tagih. Wis aja. Main kedis ya, kedis ya. Iya, iya. Sing ja kedisé dah apa? Sebut kedis sih. Wih, wih. Apa? Tiang ring penegak. Wih, tegak kami. Né, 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 né. Nyén, nyén kadén I Luh né? Nyén né? Nyén to, Bapa? Né Raja Putra. Ida Déwa Agung. Ida Déwa Agung. Ida Déwa Agung, ya. Jaga, ya. Ida Déwa Agung. Ida Déwa Agung, Raja Putra di. Ida Déwa Agung. Boleh Surya Kencana. Ida Déwa Agung. Wéh, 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 wéh. Ayo. Aduh. Adi méké bedék jumah. Sing nolih-nolih dija ada Sang Prabu kéto mréngés. Kan nika tuh. Eh, Bapak. Ida. Ada nanya. Mai. Ini, ini. Mai. Né. Né kone Ida Déwa. Né Gusti Nawané. Oh, inggih. Inggih. Wah, Gusti né, Gusti. Gusti beli. Wah. Né mara ya saja. Né lalu. Oh, tadi patuh cuma jak lu, nah. Duh. Déwa Agung. Ampurayang, ampurayang Déwa Agung. Indik kawéntenan puniki. Pianak titiang kalih panjero druwé. Susunane né. Bener. Panak né, Po. Patut, Déwa Agung. Kali apa Bapa mamanak? Ada. Ai, Pak, kalau panak. Dan ya Bapa mamanakan tu. Hah? Niki méméné mamanakan. Mana sing méméné? Menyen tu. Nah, penyeruan né dini jadwal. Oh. Menyen mémé. Niki pianak titiang sareng kalih. Awar aku. Oh, awar aku. Oh. Né kedua né panak. Inggih. Ini aduh, Cik. Adi kéto melenang adi, Po. Titiang. Melenang tu. Napi nama siosan? Berat. Sik. Niku? Oh, langsing sik gitu. Meniki? Né langsung. Néné apa tu langsung. Pasti sing teh nyakin mangkian. Nah, nah, nah. Wéh, wéh. Nah. Oyong, oyong, kalau itu biahin. Ayo, jangan. Yo, Cokor I Déwa seneng magegonjakan ring pianak titiang. Negak, tangkil ke Ida Déwa Agung. Agung, sugro, sugro titiang, Agung. Negak. Titiang. Anu, Po. Busan yang sing mapanahan. Inggih. Kedis yang ulung jemaah kéné néné ceketer néné néné. Ceketer. Oh. Dong Cokor I Déwa mau derbe. Ya ngelah to duduk kén panak bapa néné néné berat né. Beli nyingakin aku. Wow. Aduh, aniké nika adu berat. Né, nika paralon nika tu. Paralon, paralon. Para sayu bodi cara galon. Saya nepung galon. Nungging jadi. Lugra, lugra titiang. Titiang mayadnya ring menduk rahina dipi. Sampun wénten uleman ring Ida Wyayi. Mangda Ida prasida nedun Ratu. Menawi ta yén asapunapi, pikobet ring puri. Mawinan Ida nénten prasida ngrauh ring rahina iki. Apa sot mayadnya? Inggih. Karya. Inggih. Mangkin sandang becik. Cokor I Déwa rauh mriki ring pondok titiang. Sampun wénten nodya yadnyan titiang. Nah, artiné sing maka mai sajan penemu nama karya. Ya sapunika ngiring, anu, mesoda. Saya, saya, saya. Ayo, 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 ayo. Ané sukla atur. Nah, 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 bapa ngiring, bapa ngiring. Coba nasibmu. Dia mana sih? Ngiring simpang merayu. Ini aduh. Ini nasi seduk pasangannya. Tapi jangan tentu kan. Nah, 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 nah. Gerang misi-misi siap kanggo misi. Pidan lugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Indayang baosin dados puniki tata wedana duéné, napi wénten pikayunan Cokor Déwa malih? Patut pisan sakadi atur pangabih. Titiang kenal rasa punika. Dong udah dados kayang mangkin putran dini punika cening. Tan rauh saking maboros, dados ajerih pisan manah titiang. Duaning titiang uning sapunapi gegaduhan putran dini. Ya, dan iwang titiang anak, anak, rauh ya. Lantang tuh déwané nih, mara ipun déwa ngajap-ngajap déwa. Suba sida rauh. Ibu nak kangen pesan kapin ragané déwané. Rasa sing prasida ibu pasah kelawan inggih déwa ning. Mapané déwa putran ibu ni sinunggil. Ning. Anu, Bu. Sedeng melaut pesan ning. Ibu nak suud-suud masodok. Ajak rayunan bareng-bareng aja ibu. Ibu nang ngantos raga. Pastika kuwé nih déwa teka ring tengah wana. Dan keluwen dan ji. Ya. Urusan tiang ampun intonasi nika di pondok. Eh, nek anu. Mana tiang di. Cai parekan jak dadu, rija kairing cai Gusten cai né. Genep, genep banget. Ring padukuhan. Padukuhan? Ring dané dukuh Tambun Titi. Mula mana dua bajang-bajang. Nggih. Apa aturina putran? Rayunan. Apa beda? Rayunan, pacak John. Béné apa? Bé siap. Bé siap. Goreng. Ya. Saté. Ya. Nggih. Oh, gitu? Ayam panggang. Goreng. Dan ayam bé siap panggang. Nggih. Nggih. Mau goreng. Nggih. Jandu. Isi bakso John orang cai. Nggih. Nggih. Saté sampun mapanggang, magoreng. Jangan. Di puri tenten mangkin ajang-ajang. Iya, Bli. Ya. Ibu nak wénten karya. Titiang sareng beli kadang polih lemah. Iya. Dadi kali sampun beli to. Ratu. Dadi pepragat kan ya, Mas? Sampun, sampun, sampun. Iya. Ini pun beli pikun-pikun nato. Aji atur ngoten lunga-lunga no dia mereka anu karya anak. Dia aji pelingsir sak-sak. Bisa karya. Bagong, sugra titiang matur. Kados kemeng manah titiang kadi mangkin. Piragi atur Ida Hyang Anak, napi malih parekan Palungguh Cokor Déwa sareng kalih. Kadi wau matur sampun katuran srayuna, katuran soda antuk ipun I Dukuh Tambun Titi. Kemawon boya nggih titiang sapunapi. Duaning sakuning titiang ipun I Dukuh Tambun Titi, wusanipun karya ngenteg linggih. Ping kalih raris kekalih pianakipun matatah punika duluring karya. Yén manah kang antuk titiang, nénten yén puniki lungsuran yayah surudan katur antuk Ida Hyang Anak. Nénten malu beli. Jak tutet atur beli. Rasa beli nawang, rasa beli nepukin Ida katuran boga marupa lungsuran. Nyén ada bani nyaksian atur beli ditu. Pasing cara nulung umah pun bener yéh abang beli, lengit dadi abang beli. Ora. Kéngkén. Yén amonto tugas, atur parekané itopok kelawan Ida Lir. Dingeh cai. Nang bena matakon. Oh, itu masih cai Ida Lir. Tiang. Di benangan Ida Dwagung katur rayunan, apa ada no cai nang pasia? Hah? Sing ada. Hah? Ada no cai nang ilén saté? Hah? Pokoknya jangan. Yang jadu, apa ada itu? Ijo ada perang. Saté ba magoreng, buin mabasa. Siap ba lebeng, buin magoreng. Sabinaning lungsuran. Palungguh Cokor Déwa mikayunin kadi mangkin. Ratu Dwagung, yén dados tunas titiang lawa-lawa nung wiwéka, Cokor Déwa nepasin wicara kadi mangkin. I Ratu ring titiang iriki ring puri, Parek-parekané ngiring Ida Dwagung Putra. Punika aturipun gabeng yang kemanah antuk titiang. Pang ten Cokor Déwa iwang nampénin nepasing minakadi wicara kadi puniki, Ratu Dwagung. Mangura? Disubané tlek-tlek kletekang gelah Paman. Dong udah dadi sanget pesan Paman mabéla pati lawaning Bapa Duka. Wasit! Kaya kéto atur Pamané. Bareng Paman sarana belog, ha? Seken atur ibu Paman Agung, seken atur parek-parekan lah. Nu Paman mabéla. Inggih, Ratu Dwagung. Napi malih sebinané lungsuran? Napi mawinan titiang purun matur kadi sapunika? Duaning titiang uning ring kawéntenan manahipun Ni Dukuh Tanggun Titi, dan sampunipun jaga purun ngaturang boga minakadi lungsuran ring Ida Hyang Anan. Ampun iya kadi lungsuran aturangipun. Kadi rasa ring pawayangan Cokor Déwa, maka kalih ipun rasa ten sida purun jaga ranggiana ring Cokor Déwa. Wah! Wah! Tiang Ratu Bapa. Sing daya gelah, nak caranya. Dan bina cara tumuh tingkah cina. Rasa anget nyén gelah, kal nyaput saput gelah. Dong teganing teka. Uling di tengah cai kal nyedot getih gelah nang jenih. Patuh itung cai ngajak Dukuh Tanggun Titi. Sudah. Dina né jani mangedi saksi beli titi. Wagis mumet ngelah pangabek cercai. Ora. Dinga cai. Pemuda silang agung. Ratu Agung. Rasa kaselengegan titiang. Duaning manah titiang gumanti ngulati. Mangda jejer Cokor Déwa kantun ngawong jagat duéné. Inggih. Yan sapuniki rédang Cokor Déwa ring titiang sampun waneh nganggéang titiang parekan. Napi malih yasa kénténg titiang iriki ring puri. Magedi Cokor Déwa titiang, magedi. Wah! Inggih. Boleh. Jemak sampatan. Nggih. Sampatan jak lah. Nah. Wéh. Dingeh cai. Hah? Tiang sing bongol. Sing karuan makisit, cara kena paku 10 senti batis ciné. Tiang sing makisit majalan sing ada lé. Batu pergi, Ci. Nah, beli. Bukan. Sampatan. Nggih. Kalau ada keputusan yakin udah beli. Oh, kena cai né. Titiang makaad uli puri jani suud nyak pada ring Ida Dwagung. Melangsan beli ngamel ngenterang jagaté dini. Pang sing pajalan beli pelih, kadén beli beneh. Kéwala pét pradé ada jenala apa-apa di dini puri. Rasang ditu nah. Ih. Ya, kan? Iu. Dari nak munyi jam gedé. Ah, titiang mapamit. Suba mirip aku ngrasa menang jani. Yén kéné tingkah ya Dukuh Tanggun Titi. Satmaka ya mamada-mada kapin puri di Surya. Tejana. Pamekas. Majalan Paman. Inggih. Matiang ya Dukuh Tanggun Titi. I Dukuh Tanggun Titi. Benar. Wah, kok yén kadi punika banggiang titiang makusara. Ya, Du. Tut pajalanan aku. Lawan jalan. Majalan. Tangi, tangi. Puri. Puri. Puri, Du. Botawa, karma pala cicing, pondén ada papakan kuasa, jani cai kena tekén karma palané, yén sing camput, I Dukuh Tanggun Titi, pangka jani.